burya n'izi mpuzu twambaye, izi mpuzu twambaye zizojamwo mu biducira urubanza, izi mpuzu twambaye. Kuko uravye n'ingene impuzu y'umuntu ihera, urashobora kumenya ko ari umukozi nuko atari umukozi kabisa. Uravye n'ingene ihera, nk'impuzu itabuka ngaha mu nkokora, ugasanga impuzu umugabo yatabutse, ishati yatabutse mu nkokora, nukuvuga ko arima. None arima inkokora ziratabuka, mugabo itabutse ku nyongaha, nukuvuga yuko aguma yikwega zaragenda iyo urwato rw'inzoga rugeze nticitabuka aho nyene. Uravye abantu urashobora kubona ko arima nuko atarima. N'izi mpuzu zizotubera icagirizi. Burya rero hariho nico twita injiri yanditswe na basokuru. Kubwo umuco w'intangamara Imana yashize mu mutima wa kiremwa cyose, ishingiye kuri iyo ndero runtu, karahara mu ruganda ntibacura. Iyo migani iyo njiri idufasha gutegera iyo nyigisho ya Pawulo mweranda ishingiye ku gukunda ibikorwa. Ndagira ndababwira imyibutsa imwe imwe. Imyibutsa yerekana ubwira mu bikorwa. Ivya gusa bitera ubwenge buke. Amazi masabano ntamara imvyiro. Uwushaka umuce acika ijoro. Ushaka umubira habira kuya. Akari kure kajyanye n'amaguru. Ushaka akeza aragahebera. Imyibutsa yihaniza ubunebwe. Uri mitiro ukimbura ingonera. Imbura amaboko ibagara umushatsi. Uri mabike ukimburira mu gipfusi. Intarima ntimira. Ugona mwirima ikivi kikaba kiraye. Uteka ubusa ukamira ubundi. Ejo bundi narumvise umwana w'umuhungu yabuze se atunze cyane, yabuze se yaratunze cyane. Aho kugandara yiruka gusangira n'abandi basangiye ube gito, baja gusangira agacupa. Agenda aravuga ngo kiravuye mw'induru, ngo cagitama papa kirapfuye kirambisiye. Kiravuye mw'induru cagipama papa kirambisiye. Nk'uyo inzu ya se yubatse ku miliyaridi azoyigurisha miliyoni 300 kuko ntivyamugoye. Ico uhawe no gutora ucakwa no gutakara. Duhagurukire twese indero y'ugwaruka, kuko umwana burya akirira canke agapfira mu kugabira. Umwana arakirira canke agapfira mu kugabira. Umutahe wundi ugira kane numutahe umuntu wenyene yironderera. Akaro numutahe uvana kwishure, nta wicara mu kibanza cawe ngo yige mu kibanza cawe. Nubwira n'umwete urangurana akazi bose bakagushima. Hari abakunda kuvuga ngo se naka, ngo naka yarapfuye ngo ibintu biramukurikira. Ega ari ubucuti bw'ibintu ndanyene kubirondera. Hari ubucuti bw'umuntu ndanyene kubirondera. Biramukurikira nyene kuko nawe ntiwabikuri ntamwe tubifise. None twokora iki? Ico kibazo kimeze nka kimwe ishengero abatoza kori n'abasirikare bakurakuranwa babaza Yohani Batista. Tubisanga muri Luka ikigabane ca 3:10 gushika ku 14. Tweho none twokora iki? Inyishu ni imwe. Ingo tuzinga amashati n'amapataro dukore. Abakenyezi nabo bakenyereza igume bakore. Burya Imana yahaye umuntu ubutumwa gukugaba no gutunganya iyi si. Ibindi biremwa vyararorera. Aha rero nawe urabe ko ivyo vy'impuzu n'ibintu bikomeye. Muze muraraba izo mpuzu mwambaye n'impuzu z'akazi. Ico zivuga, Ico zivuga, Mbega uyo mwambaro w'akazi ukorana ibikorwa wabwirizwa kuwukorana. Uragerageza gutera iteka uwo mwambaro. Uragerageza guhagararira iteka watewe.
jewe nambaye aka gahuzu k'umwerasi mubona mbwiza kuza ndigenza atari amagara ya muntu nabwiza kuza ndaraba nkigenze byo kantegereza nawe wambaye uwo mwambaro w'ubucamanza kuwutera iteka, w'abashikiriza amanza kuwutera iteka, w'abapolisi kuwutera iteka, w'abasirikare kuwutera iteka, w'abaganga kuwutera iteka.